Kan sing ada bani, oh. Kuman malin-malin DP. Enam grup gedé. Anu kéné. Nantang cukur. Tokéné sada bani deh. Nah, saya jani, yén saya ngelah timpal jani, kar nyak macukur patuh cara Pak Yan, Pak Yan kar siap. Kar apa dané? Aji Adang to kar maliner di désa, di Désa Keliki. Oh, siap. Saya nak ba ngelah timpal, cuman saya ngetés nyalin Pak Yan kan jo. Iya. Kada nunduknya. Saya badé ngetés nyali timpal cé, pokokné sampai deal, yo nyidang 14 hari, sing dadi pulas cuma, sing dadi nganggo topi, kegiatan seperti biasa, cuci muka pakai arang, keliling désa, sing nganggo baju. Nih. Ah, cek siap keliling désa, nganggo motor. Jani, nih, nih, nih. Ini ba siap nih. Ci siap. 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 Pokoknya saya ci ngadeg tukang cukur, saya ci bayar cukur jani. Jani berangkat tukang cukur nah. Ayo, berangkat. Oh, nah, jak saja ya bani mirip cek. Nah. Kuran ci si malu asané nguyut. Nah, berangkat, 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 berangkat. Ah, berangkat, berangkat, berangkat. Berangkat jani. Ayo, ayo, ayo. Bani pesing saja. Ya, bani. Halo. Swastiastu. Alah metuh. Alah metuh, Yan. Ah, bani anu cukur toké jani. Pedalem, Wayan. Tapi itu badang deh, Yan. Sing karuan nih, siap 14 hari ya nyidang. Masih pulas gitu, jumahnya pakai topi tuh ini. Gén cukur toké malu. Sip. Siap, perkembangan. Bagus, banyak nih ini nih. Oke. Siap, siap, siap. Duh. Aduh, mati ci tar. Siap-siap pakai arang kita, aduh.